Sige ra ko I love you. Sige ra ko I love you. Dito humanag palit kanina. Ipapalitan na og interior. Hahay, huwag yapoy I love you to. I love you. I love to. Wala. Sama na. Katawaan mo na na. Wala di kagimingaw na ko. Inagimingaw ko sa akong pinakagwapa nga anak. Na. Pa, wala ka gimingaw na ko pa. Lain man ka pa, uy. Dili man kami ngawon sa iyong pinakagwapa nga anak niya. Wala pa dyan, I love you to. Inang mo, I love you pa. I love you Armando Calope. Wala, I love you to. I love you ba? I love you, Trey. Di ko anong 3. Gusto ko to. I love you to. Akong gusto. Gastuha po di mo I love you to, oy. Daghang pa kayoon. Muhilak di ay.